Mi ta bisa e no ta sostenibel mas. E no ta sostenibel. Den aña 60 e ta great. Bo sa, nos ta pushando e limite. Den aña 60 e generacion ey Aruba bashi bashi, lama keto, par di hotel chikito, low rise hotel. Siguiente generacion a haya high rise hotel. Siguiente generacion, mi generacion a cuminsa haya all inclusive. Siguiente generacion a haya hopi condos. Asina nos ta sigui pusha e limite. Te ora, te ki ora nos ta sigui pusha e limite? Nos no tin suficiente tera, nos infrastructura no ta wantando e mas. Nos naturalesa no por wanta e cantidad di construccion cu tin na Aruba. Dus ora ey, si, ta nos pilar economico. El a duna nos hopi, hopi placa, nos pan di cada dia. Pero e no ta dunando nos esey mas. E ta birando hopi caro na Aruba tambe. Hopi, hopi, hopi hende di afo ta bin Aruba, anto ta hisa e prijsnan local. Tur e cosnan aki nan no ta wak ta afectando nos den long term. Dus e nan mi ke purba di spierta hende bisa, hey, e no ta sostenibel mas. E siguiente generacion tambe tin pio cu nos. E siguiente generacion sistema tambe cay den otro. Tin hopi organisacion internacional tambe. Tin riba Aruba. Ora m'a bay e Climate Justice Camp na St. Martin representando Aruba, hopi hende ta mane, ah, bo ta Nigel Maduro, sa e situacion cu ta pasando na Aruba. Dus hopi otro paisnan den Caribe tambe ta wak kico ta pasando na Aruba. Paso anos ta esunnan cu ta mas densely populated na Aruba, dus den Caribe. Dus nos ta hayando oido di diferente caminda, pero no di hendenan di poder, anto no di hendenan cu ta goberna nos isla. Si, nos a purba, pero tambe e ta responsabilidad di nan pa refleha kico pueblo ta bisando. Anos a pone nan eyden pa un motibo. Anos a pone nan eyden den poder pa purba di refleha kico pueblo ta bisando. Hey, nos kier esaki e ora ey nan tin cu haci'e, toch? Dus si pueblo ta lantando fesoño, ta bisa, hey, e situacion na Aruba ta birando un tiki demas. Pakico nan no ta refleha esey? Pakico no tin prioridad esey? Pakico nan ta scuchando pueblo? Dus mi no ta haya cu ta mi deber pa specificamente bay cerca tur di nan anto bisa na mi e situacion cu ta pasando rond Aruba, paso nan mes sa. Nan mes sa, nan mes ta sinti'e. Tur hende na Aruba ta sintiendo e.